الضيف تاعي اليوم في السوشيال كلوب مانكان كيما بزاف لي مانكات تحط تصاورها في لي ريزو سوسيو عندها 48000 ابوني في انستغرام. حاجه سبيسيال اللي عندها هي انه مصابه بمرض البهاق ولا البرص كما يقولوا فيتيليغو. اليوم حتحكي لنا ولا تثبت لنا انه حب الذات يتخطى كل الامراض والعيوب وجوستومون كيفاش ولات تحط تصورها كيما لي مانكان الاخرين بلا ما تحشم. مرحبا بك هانا منصور. ميرسي. واش راكي حشمانه؟ شويه صافا. الوغ هانا ولا ريكسلر؟ ريكسلر هانا كيما حبيت. ريكسلر منين جبتي هذا الاسم ريكسلر؟ باسكو ما Franchement, en 2015, j'avais 15 ans. كنت قاعدة en fait, de base, je voulais changer mon compte Instagram باش ما يعقلونيش الناس. Donc, je voulais pas كاع نبان. 2015 ما كنتيش توتيليزي افون لي ريزو سوسيو ماشي بزاف؟ J'utilisais les réseaux sociaux. دخلت sur Instagram en 2013. Ah oui. Je me rappelle سرقت la tablette تاع خويا créé compte. C'était tendance. Oui. C'était les stars اللي كانوا عندهم Instagram à l'époque. Instagram oui. ومن بعد كنا نتخايلوا في 2013 بزاف. C'était le tout début. الوغ هانا منين جيتي هنا من الجي؟ ماشي بعيد، جيتي فاسيلمون؟ الجي البيار. ما ماشي بزاف سيركيلاسيون. لازم سي اوبليجي. لو كان تقولي لي ما كاش نقول لك نو اكيد تكذبي. الوغ هانا بروميير فوا في لا راديو هنايا في جو راديو، ماشي ماشي لا بروميير فوا درتي ديجا سادير ان تيمونياج في جو بلوس اللي دار حاله هذاك الوقت. Et beaucoup de vues avec la vidéo. Oui. Et première fois في la radio. Exactement. شي تبان لك ستوديو كيفاش؟ Franchement, le studio il est stylé. Oui. J'aime beaucoup. C'est-à-dire mannequin, c'est-à-dire عندها sens du détail تما تشوف بزاف tout ce qui est esthétique donc كي تقول لك stylé c'est انا bien. Franchement, c'est des goûts. هي très bien. هانا الناس اللي يسمعوا فينا دوكا حابين يعرفوا شكون هذه هانا. الوغ كيفاش تبريزونتي روحك؟ Alors, اسمي هانا منصور. Oui. Sur Instagram Rexler. J'ai 21 ans, درتهم الشهر اللي فات. Joyeux anniversaire. Merci. Et je suis créatrice de contenu sur les réseaux sociaux, mannequin depuis déjà 4 ans. Oui. Et actrice, Tanit. J'ai joué dans quelques courts-métrages. Et aussi réalisatrice, 3 courts-métrages que j'ai réalisés. بعد ما نحكوا على هاد لي كورميتراج. الوغ هانا كي كنتي صغيره اسكو سيتي الغاف تاعك ديجا تكوني في المانكينه؟ سيتي كوا الغاف تاعك كنتي صغيره؟ Franchement, كي كنت صغيره mon rêve c'était le cinéma parce que كنت نحب نشوف les films. Et je pensais que ça n'existait pas في الجزائر, donc j'étais pas vraiment très cultivée sur ça. ما كاش كاع على بالي. Et je me trouvais moche. تما mannequin ما كنتش كاع نيماجيني روحي نولي mannequin. J'étais vraiment complexée par le vitiligo les Gianni à 9 ans après le décès de mon père. Gianni un choc émotionnel. Alors à 9 ans, c'est-à-dire واش صرا vraiment? En fait mon père mate d'un coup. الله يرحمه. وخرج لي quelques mois après خرج لي البرص هذا البيض في عينيا. رحت عند كاع لي ديرماتولوج واحد ما عرف سي كوا لو بروبليم. ابار واحد مزيان قال فيتيليغو. ابري قال لي بلي سي امبوسيبل à guérir donc il faut apprendre à vivre avec. Et il dit 3% de la population, donc c'est pas tout le monde qui a ça. C'est très complexant pour un enfant. Et l'école, quand nous d'Arcoalia, c'était vraiment compliqué. C'était un grand complexe. انت كيفاش كيفاش فقتي بلي بدا يجيك فيتيليغو؟ كيفاش حتى لحقتي للميدسان؟ En fait, c'était ma prof de français في البريمير اللي فاقت لي. عيطت لما مير وقالت لها شوفي واش خرجت لها في عينيها. انا ما مير انا ميم با ريماركي. باش فاقتش؟ ما فاقتليش ميم با. وي صديق كيفاش كانت لا رياكسيون تاع لا مامون تاعك؟ كيفاش كانت لا رياكسيون تاعك؟ اسكو خفتي؟ نو خفت. جو بونسي كو سيتي دي شامبينيون. قلت بالك يروحوا. ابري قال لك فيتيليغو واحد ما فهم سي كوا ما كاش الدواء تاعو ما يروحش. سيتي با ايفيدون كاع. وي. دونك من بعد la deuxième étape c'est رحتي les médecins, c'est ça? Ouais, j'ai fait le tour des médecins et il y avait un très bon dermatologue. D'ailleurs, je le conseille, les hibbou, un bon dermatologue, c'est Flibier. Le docteur Abed, il est excellent. Parce que c'est le seul اللي رحت عنده قال لي c'est le vitiligo, c'est une maladie très rare. عطاني un traitement mais كيما كتشوف مازال عندي. علاش هذاك الوقت رحتي بزاف les médecins? c'est-à-dire beaucoup de dermatologues. اي واحد الاخرين ما قالوا لكش بلي سيتي الفيتيليغو؟ ما عرفوش. كانوا يعطوني دي بوماد
rien à voir. Alors, وشنو هذا الفيتيليغو justement parce Alors, le vitiligo, c'est une dépigmentation de la peau. oui. C'est un manque de mélanine في الدم. Donc, la peau تاعك, elle perd la couleur ديالها. هذا ما كان. OK. Mais ومن بعد واش قال لك par exemple ال الديرماتولوج اللي فاق واش قال لك ابخي كي خلاص قال لك فيتيليغو اسكو خفتي اسكو كنتي تسقسي سي كوا اسكو نقدر نعيش به ولا لا Bien sûr, سقسيتو c'était vraiment traumatisant. شغل يقولوا لك بلي عندك une maladie في وتشك en plus ما تروحش وتبان لك ماشي نورمال تولي تنحس روحي vraiment ماشي نورمال. C'était très complexant. كنت نيماجيني في روحي بلا باه. Je voulais ne pas avoir ça. مهم. اي صادير زاد اثر فيك انت ولا الفيتيليغو كي جاك هذاك الوقت 9 كيفاش كنتي عايشه به كيفاش كنتي عايشه في ليكول به كيفاش في الدار C'était gênant. ما نقدرش نفهمك. J'étais vraiment complexée. نشفى ما كنتش bien. J'étais pas très bien. كنت نحشم. مهم. C'était compliqué. وي ما صادير باغ اكزومبل لي زيلاف في ليكول ما كانوش يديروا Si, كانوا si, يديروا كانوا يديروا des blagues, des commentaires. مهم. اي اسكو اسكو صادير الفيتيليغو ولا البراس كيما يعرفوه هنا في الجزائر اسكو سا تا امبيشي تحققي لي غاف تاعك كيما في السينما ولا اسكو قاعده تخمي فينالمون خلاص نحبس باسكو جي الفيتيليغو En fait, au contraire, كي لحقت en 2017 كان مازال عندي الفيتيليغو. J'étais sur les réseaux sociaux, بديت نشوف بلي كاين des photographes, كاين des gens ils font des shootings. قلت pourquoi pas. بعت message une photographe qui est excellente. قلت لها si ça te dit qu'on fasse un shooting. قالت لي oui, قالت لي j'aime bien ton visage. Et moi, je pensais pas que j'allais devenir mannequin. Ouais. C'était vraiment, je voulais juste essayer. درت معها un shooting et depuis d'autres photographes هدرت معاهم. Vraiment بدات sur Instagram. هكا نهضر مع فوتوغراف ندو حوايج نخيروا ان اوتفيت une tenue ونخرجوا في الجي سونتر. on a fait toutes les rues d'Alger درنا plein de shooting. c'est le tout début. ما كنتش كاع على بالي بلي نقدروا نخدموا بلي كاين دي مارك بلي كاين تسمى كاين ان ميتيي. Et justement, les réseaux sociaux, وقتاش انت بديتي vraiment utiliser les réseaux sociaux? Vraiment en tant que زعما créatrice de contenu. Non, c'est-à-dire avant وقتاش بديتي vraiment utiliser ça? C'est-à-dire قلتي لي 2013 pour Instagram, mais est-ce que c'était le premier réseau اللي كنتي utiliser ou que tu utilisais par Facebook, je sais pas. Est-ce Non, que لحقتي bien في MSN? Non. Non, non, je suis plus Facebook. Oui. C'est vrai Facebook à l'époque, quand Ouais. même. Messenger, Ouais, Maxo, 2009. les groupes, quand même. Ou Instagram, c'est tout. J'ai Ouais. toujours été sur Instagram. Et شكون هما les créateurs de contenu اللي كنتي تتبعهم قبل ما انت تبداي تولي on va dire influenceuse? كنت نتبع بزاف les créateurs de contenu, surtout les Français, Ouais. parce que ما كنتش نفهم l'anglais, Ouais. donc j'étais plus vers la France, Ouais. les francophones. Il y avait Enjoy Phoenix, les tout Ouais. débuts كاع كانت كاينه وحده اسمها Emma Cakeup. Non, les gens اللي يعرفوا les influenceuses تاع هذيك l'époque, c'était كاع دوك les françaises اللي كانوا يديروا les vidéos YouTube, c'était sur YouTube. Oui. ما يخلوا لك زعما leur compte Instagram, c'était vraiment Instagram كانوا مازال ما بداو يخدموا فيه. Il y avait même pas les stories à l'époque. Oui, هذاك الوقت صح ما كانش سي ريسون لي ستوري C'est كومام récent, بارابور quand même. وقتاش اكزيستي انستغرام. اي وقتاش انتيا قلتي خلاص نبدا جو في تونتي ما شونس في لي ريزو سوسيو ولا كو سوا انستغرام ولا فيسبوك. هي دو باز كي بديت لو مانكينا en 2017 ما كنتش نخمم نولي فريمون انستغراموز. تسمى جو فوزي دي شوتينغ اي جو فولي être actrice. انا mon rêve c'est vraiment le cinéma. Et j'ai trouvé une passion في les shootings, في la mode. Mais récemment, je me suis lancée un peu sur les réseaux sociaux. C'était العام اللي فات في رمضان اللي بديت نقصر شويه مع لا كوميونيتي تاعي ندير ليست باسكو اشاك فوا كانوا يقولوا لي واش ما تهضريش وعلاش ما تقصريش معانا وعلاش ما شغل ما كاش التيراكسيون. Genre j'étais plus hop, je partage mes shootings ou خلاص, même pas de story, jamais ما نهضر. Et ils m'ont convaincu. قال لي vas-y حتى وين بديت et j'ai aimé ça. Oui. Et c'est-à-dire l'entourage تاعك, que ce soit la famille تاعك ولا les amis تاعك, كيفاش كانت لا رياكسيون تاعهم كي بديت انتيا tu publies في les réseaux sociaux?
يضحكوا. Ah ouais. Ah ouais, ça, عندي واحد le truc sur Instagram, genre bonjour Instagram, j'espère que vous allez bien. Et genre كل ما يتلاقاو بيا يخرجوا لي هاد لا بلاك شغل تاعتي ريديكول سيريو. مي معليش نكمل. Gardez-ta. C'est ma façon. قبلوني كيما راني Il y a وهذه هي. généralement l'entourage اللي ما يفهموش vraiment ça, ils trouvent que c'est pas vraiment un métier. Mhm. يقعدوا يضحكوا عليك شغل انستغرام سيريو ديروا لي ستوري تصوروا تبارطاجيو. Alors que non, ça bouffe du temps quand même. Hein. Ouais. شحال تاخذ لك الوقت انت شحال ياخذ لك انستغرام شحال تيوتيليز انستغرام في النهار Déjà, mon téléphone, j'utilise 6 heures, qui me calcule, 6 heures par jour. 6 heures C'est ma Instagram, 4 heures. Ou vraiment, tout le temps sur Instagram. تي بلوس انستغرام تسمى كي تدخلي بارامتر هذيك زعما بارامتر باش تشوفي شحال تيوتيليزي لي ريزو انستغرام توب توب Montage, ندير les stories. Ou en plus, je prends ça à cœur. تسمى même les stories اللي نديرهم نحب يكونوا bien faites. وي ماشي غير لازم تكون لا لوميير مليحه الكادراج مليح جو بارطاج كلش اون فليك مونتاج اي دوك كي قلتي لي ديري مونتاج دونك كاع واش تبوبليي ديريه وحدك pour les vidéos les stories Oui. mais bien sûr Mindek je travaille avec des photographes وي soit c'est pour des marques ou là peut-être des collaborations. J'ai une copine à moi qui est constantinoise d'ailleurs, elle de très belles photos, dans un dernier shooting kiff kiff et زعما نقولها j'ai هاي لي كلي توني اللي عندي ça te dit نديرو un petit shooting عندها un thème une idée vas-y viens on le fait pour Instagram pour le contenu pour la création. Ouais ouais et du coup c'était quoi les réactions الاولين اللي كانوا يلحقوك في les réseaux sociaux كي بديتي تحطي تصاورك زعما نقولوا تاع الماكينه Franchement, vraiment bizarrement, j'ai jamais eu de mauvaises critiques. Ah. Et surtout au début. Au début, c'était de très très bonnes critiques. نقدر نقول بلي c'était grâce à ça اللي j'ai récupéré la confiance هذيك. Ouais. C'est grâce aux commentaires les جاوني sur Instagram. J'avais de très très bons commentaires et il y avait des gens magnifiques. C'est-à-dire واش يقولوا لك généralement Bon, t'es belle. Sur des commentaires comme ça parce qu'elle me partageait des shootings donc wow, t'es magnifique mais bon قلوبه ورد الورد هذه c'était بالقلوبه non il y avait surtout هذيك t'as beaucoup de potentiel continue à faire ça t'es unique il y avait vraiment des messages très motivants je t'ai continué à faire ça on te motive ça fait chaud au cœur. Et est-ce que كانوا كاينين شويه هكا دي كومونتير نيجاتيف ولا هكا زعما peut-être un commentaire négatif il va marquer vraiment Franchement كي دخلت الانستغرام شغل كان على بالي بلي يورا هذا لو بروبليم وجدتي روحك تما وجدت روحي Oui. et vu que j'avais pas trop de commentaires négatifs تما ça va jamais ما صارت لي عفسه هكا مع كومونتير مي هاد الايامات الاخرين كي بداو يكثروا un peu les gens c'est vrai que tu reçois des trucs bizarres c'est-à-dire des trucs bizarres des trucs bizarres les gens quand ils aiment pas ils se donnent à cœur يكتبوا لك un texte de haine الكراهيه ça ne répondait لهم gentiment justement كيفاش تتعاملي معاهم زعما ميم واحد يبعث لي une insulte carrément نريبوندي له نقول له بصح واش راك تهضر واش بيك مقلق نورمال بالعقل واش حبيتو نقصروا بالعقل et je réponds à tout le monde vraiment je réponds à tout le Oui. monde tout le temps sur Instagram tout le temps je réponds à tout le monde نقصر مع الناس كاين اللي عندي conversation معاهم j'essaie de répondre à tout le monde شغل ميم لي ميساج دو ان تقدري تريبوندي لهم باسكو زعما نقولوا كاين زعما شاك سيمين لانفيتي كل خطره وكاين اللي يقول لك بون نبلوكي باسكو ما نحملش كاين اللي يقول لك بون نريبوندي في لي ستوري كاين انا اللي نعاود يسبني نسبو en fait الناس c'est impressionnant mais كي يبعث لك un message de critique وتريبوندي له بالملاحه يتكاكا مع روحه genre plusieurs fois وحده زعما تقول لي بارك ولا عفايس هكا دي تروك دي ميساج بيزار نريبوندي لها تقول لي شو سمحي لي ولا عفسه هكا والله فريمون نسي نجيبها لهم gentiment شغل تاعي لي والبروبليم واش ما عجبكش سي كوا j'aime bien discuter مع les gens sur leur donner de l'importance et c'est-à-dire en parallèle المانكينا alors المانكينا وقتاش بديتي فريمون الماكينه كيفاش حتى طحتي في c'est-à-dire في هذا الدومين en quelle année 2017 حكمت التليفون j'ai vu qu'il y avait des photographes une photographe طفله اسمها غانوغرافي بعثت لها ميساج قلت لها ça te dit qu'on fasse un shooting قالت لي oui j'ai besoin de mannequin
et on a organisé un shooting. Après moi, là, j'ai fait la même chose. J'ai contacté d'autres photographes, j'ai été contactée par Dinandero. Et là, je travaillais pas. C'était vraiment une passion. Dinandero des shootings, haka freestyle. Et après 1 an de shooting, de freestyle, en plus que en même temps, Oui. j'ai été contactée pour un défilé, pour des défilés. Après, où les castings, les défilés de mode. C'était vraiment amusant au début, Ouais. tout début. Et c'est-à-dire le monde تاع المانكينه هذا اسكو كاين des critères باش تدخلوا اسكو لازم تكون طويل اسكو لازم تكون شباب اسكو لازم تكون هكا لازم تكون هكا هي ماشي tout le monde personne شو ماشي كاع اللي يقدر يولي مانكا parce qu'il y a quelques critères. Oui. On va dire ما ندخلوش في la taille هذيك 36 38 1m80 معليش parce que بداو يدخلوا un peu les mannequins grande taille. Oui. En plus, في الجزائر كاين le traditionnel, il demande mindek des filles qui sont un peu plus remplies Oui. pour bien habiller. تلفت كراكو. Voilà, calaco et tout. Mais sinon, pour le visage, il y a quelques critères faut être photogénique. Parce qu'il y a des gens qui sont pas photogéniques. Ça veut pas dire mais chabin. Ça veut dire qu'ils sont juste la vidéo, la photo ou جاهم يديفورما ما يخرجش كيما في الصح. Donc ces gens ils sont pas vraiment faits pour ça. Sinon كاين اللي عندهم لاكني درت لهم déjà vidéo sur Insta درت لهم على هذا le sujet sur les critères et قال لك وعلاش les filles اللي عندهم لاكني ما يقدروش يديروا المانكينا. C'est pas juste. Et pas parce que les photos doivent être parfaites et donc il y a des retouches, il y a du make-up. تجيب وحده عندها لاكني ça va être problématique. شغل الفوتوغراف حيتعب كتر في l'édit تاع la photo. Il va retoucher le visage, enlever les boutons, c'est compliqué. Donc il préfère ramener des filles qui sont photogéniques, qui ont un visage assez propre et c'est tout. Et est-ce que tu par exemple tu as eu des remarques على بالك البرص اللي عندك في هاد الدومين تاع مانكينا اسكو كاين زعما فوتوغراف ولا اون اجونس ولا في كاستينغ قالوا لك نو ما اكسبتيوكش على جال لا مالادي هذه Non, pas du tout, j'ai jamais eu ça. وعلاش parce que كي خرجت هذيك المانكا جو سي با اذا تعرفوا ويني ويني اغلو وي كي خرجت ويني اغلو جابت معاه هاد لا فاك سي بون دوكا الناس ولات تقول سي قبلوها. مانيفيك الوغ كو باسكو افون داروها ليها اللي كان يشوفني في الطريق كان يقول لي مسكينه اكيد داوي جونغ افون قبل ما تبان هذه ويني شغل زعما تغيديهم يحطوك في هذيك لا سيتوياسيون كو زعما تغيديهم شغل تاع مسكينه الله ربي شافيك ميرسي ان شاء الله معليش انا عايشين اي اسكو باغ اكزومبل كي قلتي بلي كيما باغ اكزومبل اللي عندهم بروبليم تاع لاكني تو قلتي بلي لو فوتوغراف il va faire des retouches ولا اسكو زعما لي فوتو انت زعما درتي ان شوتينغ وين الفوتوغراف زعما il a retouché الفيزاج تاعك Oui, كاين اللي retouché. Ouais. Mais ça te dérange pas كاين c'est leur genre. Vraiment j'aime pas trop quand les photos sont trop retouchées. Oui. Parce que خطرة واحد صورني ولا غير ما عقلتش روحي tellement il a retouché le visage. Ah bon? Oui. كاين اللي c'est leur style. وكانت من داك il y a des shootings qui sont trop maquillés كيما les shootings تاع les mariés. شغل وجهك vraiment ما توليش la même personne. يطرطق بالماكياج. J'ai toujours préféré les shootings plus naturels. Plus naturel, oui. Et c'est-à-dire est-ce que le mannequin عنده كلمته تجوز في هاد c'est-à-dire في هاد tout ce qui est shooting ولا واش لازم يلبس et tout في المانكينه؟ Non. والو. Non. Si tu es un client, il t'embauche. C'est le photographe qui décide. Ou le photographe il décide. Et بينات رانا في الجزائر tu vois, il y a pas de choses graves. Toujours انا كاع les shootings اللي درتهم c'est des shootings qui sont normaux, c'est des vêtements algériens qui sont mis par des Algériens. Il n'y a jamais de trucs graves ولا تقدر تقولوا non ما نلبسش. Mais pour زعما ما عجبكش الماكياج ما عجبكش وشك لابس ما عندك ما تقول parce que c'est pas ta création. Tu fais ton boulot. Et mais هادوما c'est-à-dire هادو تنيغوسيو عليهم avant. C'est-à-dire يقول لكم avant واش حاب في الشوتينغ واش من لبسه voilà هي techniquement mais كاين اللي sont pas professionnels يعيط لك يقول لك voilà il y a un shooting ما يعطيكش les détails. Mais en fait il faut même المانكا لازم تعرف واش دير. كاين بزاف لي مانكا اللي ما يعرفوش كيما ما تسقسيش ميم با شحال حدي دراهم وتروح ديفيلي ولا تروح دير شوتينغ. انا شاك فوا نقول لهم البنات نو دوموندي اكسيتيرا شغل il faut تحوس على حقك. فوالا اكسلير
ريكسلر حطيتي هاد الاسم هكذاك برك اسكو الا ما عنده حتى معنى ما عنده حتى معنى ان بتي جو دو مو En fait, خير. Je pense خير que تخيري un nom où tu te compliques Franchement, الحياة même باش تفهمه. même mes amis ولاو يعيطوا لي ريكسلر ولا ريكس من داك ريكس صافي كلب. والله. Alors, وقتاش فريمون طلع c'est-à-dire الكونت تاعك الحق 48000 abonnés, ce qui est déjà beaucoup sur Instagram, sur un compte, et sachant que c'est un compte, le compte تاعك il est engageant, الناس ils sont vraiment réactifs et ils sont c'est-à-dire يتبعوا vraiment, ils commentent, ils mettent des j'aime par rapport les comptes اللي عندهم بالك plus, عندهم un taux d'engagement بالك ناقص. Franchement, le Kantai, il a un peu, on va dire, éclaté. C'était la période où la petite interview de Joe Plus. Oui. J'avais parlé de moi, je me suis présentée et les gens m'ont découvert. Donc, j'avais eu un peu d'abonnés, Joe Nas. Et après, j'ai commencé from Dan, genre le confinement, mais le confinement, moi le confinement l'année passée, à faire des stories, à faire des reels, parce que la tendance c'était les reels, donc oui. j'ai commencé à faire des reels, à créer du contenu, je me suis un peu donné à cœur. Et tout le j'ai eu un rendu, là où les gens engagés Maya. Donc j'ai vraiment créé un lien avec la communauté, les Bafia. Ok. انا حبيت نلعب معك واحد الجو اسمه ذا باد جيم. ليميسيون راهي من المقبل بوزيتيف حبيت ندير سماطه شويه. شي مشاكل. الوغ لو جو نسمعوا قبل الاخر لو طابي اللي يخلع. J'ai peur. الوغ ريكس ولا هنا حنعطي لك 3 بروبوزيسيون, كل خطره نعطيك 3 بروبوزيسيون. تخيلي لي من هذوك لي 3 بروبوزيسيون تقولي لي شكون تبلوكي, شكون تابوني وشكون ديزابوني. اوكي. الوغ ما كاش كاع واسمو كاش كاع جوكر ولا j'espère que je connais personne personnellement. Alors c'est-à-dire les 3 premières personnes je pense pas تعرفيهم personnellement. صافي اذا دخل عيني دوكا نبدا نعاودو نولوا الانترفيو. الوغ بيلا حديد, كندال جناح, جيجي حديد, شكون تبلوكي, شكون تابوني, شكون ديزابوني. Ça va être dur vu que Bella c'est une amie très proche. Alors Bella Hadid je la bonne parce que j'adore Bella Hadid. D'accord. Kendall je la bloque. Ouais, ما نحبش les Kardashian, ما نحبش les Jenner. Franchement, ils ont trop d'argent, c'est abusé. Au moins c'est justifié. باش نقول لك علاش تبلوكيها ولا. Et puis Gigi on se désabonne. اوكي هنا دوك نعاودو نولو لوكال, جو سي با اسكو تعرفيهم ولا لا. بون دي 3 كرياتريس دو كونتوني في الكوميدي هنا في الجزائر. الوغ يمنى, نهله تي في اي دعاء كار. شكون تبلوكي, شكون ديزابوني. يمنى سي une très bonne amie. Ah oui. Donc je la bonne. La troisième دعاء كار. دعاء ما نعرفهاش. وي جديده, دونك جديده شويه في لي ريزو. On peut la bloquer. وي. Je me désabonne نهله تي في. اوكي. Même si تضحك. الوغ نروحو شويه لا ميوزيك. دي جي نسيم, دي جي سنيك, ودي جي مولاي. باينه بلي نابوني دي جي سنيك. سي العالميه. العالميه. 7 millions sur Instagram. 7 millions. Bloqué DJ Moulay. Désolé. Ouais. Et je m'abonne à DJ شكون. Des abonnés DJ نسيم. Voilà. Alors نروحوا عند لي فلوغر هنا اللي في الجزائر. احسن الجفنتورس, جمال محمد طالب, ولامين ايميليو. نعرفهمش بين 3. سي غراف. تبلوكيهم ولا تابونيهم بين 3؟ m'abonner بين 3. Au moins on donne une chance pour découvrir. ندخلوا شويه لو موند تاعك. الوغ ندخلوا لي فوتوغراف, بالك لي فوتوغراف اللي خدمتي معاهم اللي تعرفيهم. غانوغرافي, ميزو ارت, اي عادل الياس. شكون تبلوكي, شكون ديزابوني, شكون تابوني. Bon, le bloqué ranographie, on a trop travaillé ensemble, ça va. On a assez de photos. خرجي من حياتي. Je me désabonne عند عادل الياس parce que مازال ما بعث لي تصاوري depuis 2 mois. Génial. Et je m'abonne عند ميزو. Alors
لو كان تخيري بين المانكينا السينما ولي ريزو سوسيو شكون تبلوكي شكون تابوني شكون ديزابوني؟ نابوني السينما. اوكي نديزابونا عند نبلوكي المانكينا. ما تحمليش الماكينه ولا كيفاش؟ Non, ماشي ما نحملوش. Il y a une période où ça passe quoi. Ça c'est pas pour la vie. وي Et je m'abonne aux réseaux sociaux. اوكي لي زانفلونسوز الجيريان عندك اميره ريا منيا بن فغول ونوميديا الزول. قلت لك حبيت نصمت في هذا الكويز. Bloquer nos médias اوكي parce que son contenu ne m'intéresse pas. اوكي لطيف. Je me désabonne عند أميرة ريا. Et je m'abonne عند منيا. اوكي شكون بين ريفكا مراد وديعه وستانلي؟ Bloquer ريفكا. لا ميم اكسكوز لي من قبل. Oui. Je m'abonne عند مراد عودية parce que j'adore ce qu'il fait, vraiment contenu تاعو je kiffe et je me désabonne عند ستانلي. اوكي مروان قروابي ديزا جوكر انستينا هادو شويه قدم بارابور اللي عطيتهم لك دوكا. Je m'abonne عند مروان قروابي اختي بالضحك. vraiment يضحك بيان. ديزا جوكر عندنا بزاف ما شفناش نقدروا نبلوكيوه. Et puis le troisième on s'abonne. Très bien. Je suis correct, ça va. Je me suis justifiée. بوسمهم بالتبرير وكاع. الوغ قلتي مقبل قلتي دي جي سنيك 7 مليون دابوني سي كوا لوبجيكتيف تاعك انت شحال زعما كي حابه تلاحقي في لي ريزو سوسيو اسكو كي ديجا مفيكسي ان اوبجيكتيف دو نومبر دابوني ولا نومبر دو في في الكونتوني تاعك؟ Franchement, non. Non, Nishtel a vraiment un objectif précis pour avoir plein d'abonnés, etc. Mais j'aimerais avoir une communauté engagée. Ça m'a vraiment, on crée un lien entre nous et j'essaie d'apprendre aux gens au maximum et de leur envoyer plein de messages et sur le nous vraiment soudés. Mais si juste avoir des abonnés, être célèbre ou là, un truc comme ça. اي صدق ملي دخلتي في لي ريزو سوسيو شنو هي الحاجه اللي عجبتك وهي العفسه اللي ما عجبتكش؟ الحاجه اللي عجبتني c'est que on peut s'exprimer, on est entendu. Donc tu peux aider plein de gens, faire passer plein de messages, encourager plein de gens Tanit. C'est aussi un moyen de créer. Donc si tu as de l'imagination ou là des idées en tête, عندك وين تبارطاجي والناس تشوف واش دير et t'es soutenu. Sinon pour les côtés négatifs, بالك ça prend du temps Tanit. Ça bouffe du temps. Qui تقعد تعس في les abonnés ou la les vues, c'est chiant. C'est un mauvais vice. اللي عندهم كاع les créateurs de contenu عندهم هاد الvice. Sur les abonnés, les abonnés, tu es déprimé, toi, tu es déprimé. Donc ça, c'est un petit vice qui n'est pas super. Tous les jours, tu dépends même un chiffre. Exactement. Ouais. Et est-ce que tu es comme عاونك pour زعما بالك pour avoir des collaborations ولا زعما faire des pubs مع des marques ولا faire des c'est-à-dire تخدمي مع des créateurs واحد اخرين الكونت تاعك هذا؟ Oui, bien sûr, c'est grâce à ça. أنا بديت هكا. C'était vraiment sur Instagram عندي mon book photo donc اللي ما يعرفنيش نبعث له compte تاعي il découvre ce que je fais donc je montre aux gens ce que je peux faire et ce que je peux apporter à ta marque. Donc c'est super Instagram, il m'a aidé à obtenir plein de contrats et voilà. Très bien. Mais est-ce qu'on نقدروا نعيشوا به؟ سقسيتها هذه ديجا رمزي بن شريف اللي هو بالك في الكولينا اسكو نقدروا نعيشوا بلي ريزو سوسيو اسكو دراهمهم يكفوا؟ Franchement, oui. Si on sait وإذا نجيريو مليح لا كارير تاعنا ça va. Franchement, tu peux t'en sortir. Oui. اسكو تانيك تلاقيتي تعرفتي في هذا لو مون تاع لي ريزو سوسيو اسكو ملي دخلتي تعرفتي مع دوطر كرياتور دو كونتوني يعجبك الكونتوني تاعهم شكون كي تشوف فيهم لا كي تشوفي فيهم يعجبك الكونتوني تاعهم دوكا؟ Kane, par exemple, Mélissa Tétélé, que j'adore son contenu. Elle fait du contenu créatif. J'aime bien les créateurs de contenu,
ils créent vraiment quelque chose, des messages. T'envoies des messages, ils t'apprennent des choses. ما تتعلم كي راك تشوف معهم. Donc كاين ميليسا que j'adore, كاين رمزي تاني بن شريف. Ah, ok, Les recettes, j'adore, c'est un très bon ami. J'ai découvert plein de gens. Ah bon. d'accord. Et est-ce que راكي تخمي peut-être زعما نقولوا انت déjà principalement le contenu تاعك c'est quoi? C'est des photos ولا c'est des reels ولا c'est des vidéos؟ شنو هو الكونتوني تاعك كي ندخلوا الكونت تاعك؟ Lifestyle, déjà. Entre lifestyle, donc je montre un peu mon quotidien. Je fais des mini-vlogs, les stories taille. Je publie Oui. des reels, des outfits. Donc je crée un peu des tenues que je partage. Je partage les bons plans, Tanit. Je fais des shootings, donc filmer les backstage. Nous allons à peu près comment ça marche, qui fait dérouler les shootings. Voilà, je partage ma vie, quoi. Est-ce que زعما tu penses que زعما نقولوا الكونتوني تاعك هذا اللي كديره دوكا est-ce que يقدر يتميكسا مع un autre contenu ولا مع un autre créateur est-ce que تقدري زعما ديري دي collaboration زعما نقولوا un créateur يدير في لا كوميدي ولا في الماكله ولا est-ce que خممتي ديجا هاد الحاجه؟ Franchement, oui, خممت لهاد العفسة et ça m'intéresserait vraiment de faire ça. Et faut juste créer de bons liens avec les gens et croiser les bonnes personnes et bien s'organiser. est-ce que خممتي Inch'Allah. هكا زعما نقولوا des personnes زعما تقولي بلي هادو sans hésiter ندير معاهم du contenu؟ Pour l'instant, pas encore. اوكي اوكي اي من قبيل كنتي تحكي لي على لي كور ميتراج دونك سينما ما خليتيش هاد الدومين فريمون ما نسيتيش فريمون سيتي الغاف تاعك كي كنتي C'est صغيره mon rêve اي toujours. اي دوكو واش درتي اسكو يعاونوك لي ريزو باش ديري واش كنتي حابه كي كنتي صغيره واش درتي فريمون واش هما الخدمات اللي درتيهم ملي بديتي في لي ريزو سوسيو؟ Alors, les réseaux sociaux, قلت لك, j'ai fait des shootings, وي beaucoup de défilés de mode, Tanit, donc tout ce qui concerne le mannequinat, placement de produits, etc. avec Instagram, créatrice de contenu. Sinon, pour le cinéma, j'ai joué Fille de Mariam, تاع يحيى مزاحم. يحيى مزاحم اوكي C'était un shooting maquillette les Samia Zitouni, c'est la sœur de Ahmed Zitouni, il m'avait proposé le casting تاع Eid Mariam, c'était super. الوغ كان عندك ان رول برينسيبال ولا Non, non, c'était un rôle secondaire, mais quand même, il y avait du dialogue, etc. C'était Oui. super. Pour une première expérience, long métrage. الوغ كيفاش كانت فريمون ليكسبيريونس تاعك في يد مريم؟ C'était stressant, Yanni. علاش؟ C'est un peu stressant avec un plateau et tout, surtout que tu t'y connais pas trop. Qui m'a en ce moment des cours, je prends des cours de théâtre pour améliorer la méthode TAE, pour jouer mieux, pour gérer, parce que être acteur, c'est pas un don. C'est vraiment des techniques, des méthodes, parce que qu'il y a toute une équipe technique derrière. Le Mhm. Oui. Donc c'est vraiment stressant au début. genre هذه هي اللي هذه اللي ستريساتك. stressatني. et sinon الخدمه باغ اكزومبل مع يحيى مزاحم c'était comment؟ C'était super. C'était super. Il est super cool. Il est super sympa. واش هو كي شافك هكا بتاتر ديغيغ لا كاميرا ولا بوندون تورناج واش كان يقول لك؟ C'était de l'encouragement. يعرف عنده la relation parce que بين un réalisateur et un acteur عنده la méthode هذيك pour encourager l'acteur تاعو باش يخرج le mieux واش يقدر sur le plateau. Voilà. اي ابور يد مريم واش كنتي حتقولي لي واش درتي ثاني؟ لعبت ثاني récemment في la dernière reine تاع داميان مع عادلة. Donc en tournage d'ailleurs en ce moment. هذا لون ميتراج ثاني. C'est un long métrage. الوغ سي يحكي على l'époque ancienne, وقت Barbaros, etc. C'est super intéressant. J'ai eu un petit rôle fait. C'était une très belle expérience. C'était un décor et tout. Et sinon, j'ai fait quelques courts-métrages. لعبت فيهم maintenant. Et pour la réalisation, أنا درت des films. J'ai réalisé un court-métrage documentaire يحكي على la jeunesse. درتو في une résidence. أنا filméto, كتبت scénario, filmé, enregistré même sans. J'avais un petit zoom, enregistré le son, درت même le montage, j'ai été aidée bien sûr. اي الوغ كيفاش درت ليدي هذه كيفاش قلتي En fait- انا ماشي غير نبان في الكاميرا مي نقدر نكون ديغيغ لا كاميرا؟ Voilà, j'avais vu un appel à candidature. C'était pour une résidence de court-métrage documentaire. Donc, c'était l'association Ta Mohamed Dib, Lift Tlemcen, sponsorisée par CCF. Donc, les Dalo had l'appel à candidature. J'ai été acceptée. Mon projet, c'est pour écrire un documentaire, faire un documentaire à la jeunesse. Et ils nous ont aidés à écrire le scénario. Jaboulna, un formateur, Saïd Mahdawi, qui est super. Il a les méthodes. Et voilà, j'ai fait un court-métrage documentaire, Jazz Festival Les Dalo, le jour du citoyen. C'était en 2019, Tlemcen.
Et alors mais كيفاش كانت c'est-à-dire la pré-prod la production تاع كاع هاد الخدمة comment ça s'est passé كنتي وحدك؟ C'était à la limite de la dépression. Ah, c'était dur. Parce que ما عندي aucune notion على le cinéma. ما نعرفش نكتب سيناريو، ما نعرفش كيفاش ندير des découpages، ما نعرفش la technique تاع الصح. C'était vraiment freestyle. Et j'ai pu le faire. ما وحدك؟ وحدي. Ouais, j'ai été aidée bien sûr, mais filmé وحدي. Filmé les acteurs تاعي وحدي. J'ai fait avec un téléphone. iPhone 7 Plus. Oui. Franchement, c'était super. خرج bien. iPhone تكفي باش iPhone تقدر دير film avec n'importe quel appareil. Il faut juste la volonté. Et même le montage c'était وحدك Le montage, oui, le pré-montage. Pré-montage. Le pré-montage, أنا وجدته وحدي. Après, à la fin et tout, عاونوني. J'ai donné à l'équipe de cinéma عاونونا pour finir le film. Bravo, يعطيك الصحة. Et sinon, Dottan est un autre court-métrage d'une minute. Il a participé à l'année fait le Mobile Film Festival à Paris. C'était Women Empowerment, donc ça parlait de la femme. Un petit court-métrage d'une minute. Il y a à la femme, le pouvoir à la femme. Okay. Et il est passé même Euronews, donc c'est super. بابا العالمية. Et est-ce que عندك des projets ملاحقين c'est-à-dire mis à part هادوما peut-être اللي خرجوا هادو les courts métrages est-ce que كي رايحة long métrage est-ce que كي رايحة un film une série web série non Peut-être une série, peut-être un petit rôle ou là un rôle dans une série. Sinon je vais tourner un court métrage تاعي اللي je vais jouer تاني تفاه donc dans pas très longtemps. Alors en plein وشنو هذا وقتاش ما نقدر نقول والو. هكا زعما نيونسي هكا زعما غير حاجة في الليجي. Une petite aventure. Ça parle d'aventure. سي شغل هكا ما نفيقوش كاع وشنو مي Ça va être comique بصح. كوميك Comique. اوكي et donc هذا ça sera le prochain projet تاعك c'est ça شحال à peu près باش يخرج عندك Un mois. un mois court métrage تانيك ان شاء الله Le long métrage, il faut beaucoup. بزاف الوقت و peut-être تانيك les moyens Les moyens Ouais. surtout. Ouais. هنا يعطيك الصحة Merci à vous. جوزنا ساعة هايلة أصبر بالك حني حاب نزيد نسقسيك حاجة انتيا زعما نقولوا كي ندخلوها كاغيكسليغ تو سي كوا زعما نقولوا الميساج اسكو كاين ميساج اللي تو اسي دو فيكولي تماك ولا دائما يعاوديو لي بالك في لي بوست تاعك ولا في الكونتوني تاعك ولا في لي ريزو تاعك Anna, le message que j'essaie de passer, c'est que il faut toujours assumer ses défauts. Surtout question beauté. Donc j'essaie toujours de dire aux filles, peu importe la morphologie tag, peu importe qui fait on est toutes belles. Donc il faut l'accepter parce que la beauté c'est aux yeux des autres. Et les critères de beauté, les dairinhom lna ma kash minha. Donc j'essaie de redonner confiance à toutes les filles, même les hommes, qu'ils acceptent leurs défauts et que personne n'est parfait et que les imperfections t'ana huma notre perfection. Donc j'essaie toujours de faire des photos sans filtre, sans maquillage pour leur montrer que vraiment, même si j'ai des moustaches ou menhom, c'est pas grave, c'est naturel et Rabbi khalaqna haka, donc il faut vraiment l'accepter. اكو سمعتو تما ميم كي تنوضوا صوروا روحكم وبوستيو Y a pas de souci. اسكو حين نلقاوك بالك في لي زوت ريزو On dirait Instagram. tu préfères تقادير في انستغرام très bien mal يعطيك الصحة اسكو عندك كلمة un dernier mot Merci à vous de m'avoir invité. merci à toi d'être venu و حنا نقولوا لكم سوشيال كلوب نهار 3 وتبقاو على خير Bisous. Social Club, les influenceurs sans filtre.